Yaadin no vidéo 56anta ne, kuna henney kaŋ iri go ga te ga koy alborey ga. Alborey, araŋ ma hawgay nda worborey kaynandiyaŋ. Worboro, a si kayna nangu ra. Araŋ ma si koy fahamu nda Irkoy tira mo fahamay kaŋ manti wo kaŋ wo-din boŋ no i na fahama din gisi. Nango kaŋ Irkoy ne, "Ar-rijalu qawwamuna ala nisa." Irkoy no na alborey daŋ kayko no Irkoy go ga ne. Manti Irkoy no na alborey, da i ne alboro kulu no wo worboro mate kulu kaŋ a gonda bisa, manti yaadin no. Ni ga du worboro kaŋ bisa alboro nooru. Ni ga du worboro kaŋ gaabu nda alboro. Ni ga du worboro kaŋ carmu nda alboro. Ni ga du worboro kaŋ humburu Irkoy nda alboro. Ni ga du worboro kaŋ a fahamu nda alboro. Manti wo-din no Irkoy ga boona. Irkoy ga boona no, araŋ alborey no Irkoy daŋ kayko. Worborey hono misey ra, hiija nooro, ŋwaayando, wo naŋ kaniya, worbora saajiyaŋo, worbora safariyaŋo, day kaŋ ga hima nd'a, a si kala oro alborey boŋ. To, wo kaŋ Irkoy dake ni boŋ din, ni ma ku. Zama iri kulu manti kala kurkoyaŋ no. Annabi ne araŋ kulu kurkoyaŋ no. Boro kulu kaŋ koy kuru mo, i ga ni hã ni kuray hero. To, wo-ne se no worborey, araŋ ma si kayna. Ni wo, i ma sombu ga no ni se. Kulu nangu kaŋ alboro cindo, i sinda amaana, i sinda alkawali, i si humburu Irkoy, i si bakar mo, a go alborey ra. Kaŋ mate kaŋ bora no na ize wayo wane taalam. A na ize wayo za si fo daŋ, za a go kuusu daŋyaŋ. He, za a go ɲaŋo gundo ra kaŋ baabo go ga taaba bande. Worboro yaŋ, da i na gundu sambu, ni di mate kaŋ i ga dooru, i ga ma dooru nd'a. Waati kulu yeeri, waati kulu kaniyaŋ, waati kulu banda doori. Baabo mo si fay a go safari dayyaŋo ga. Baabo si fay a go lokkol koyra koyyaŋ ga. Baabo si fay a go tuuru biye dayyaŋo ga. Kala kocciya ma ka ga to hande 9 wala hande 10, wala lokaci kaŋ Irkoy koddoro a ma te ɲaŋo gundo ra. Ɲaŋo go ga taabi ne haray, baabo go ga taabi ne haray. Kala a ma ka ga hay. Hino ke, i ma suuban a se maa henno. Sohõ ke, i ma suuban a se maa henno, i na maayo daŋ boŋ ceba. Sohõ ke i ma sintin kuusu daŋyaŋ nda yamma no. Sohõ ke i ma sintin ŋwaari, i ma sintin za a ga kooka haŋ, kala a ma ka ga to hawru ŋwaari. Nga nooya kayna kayna za a si salaŋ, kala a ma waani sanni, hari banda kaŋ a diraŋ, hari banda kaŋ a falaŋ. Taabu nda taabu kocciya da ɲaŋo nda baabo go a banda. Tam fo zaŋay zaŋay, hala bora ga koy tun ni boŋ ga. Za a go jiiri fo, za a go semaine fo, kala a ka hande fo, kala a ka jiiri fo, kala a ka jiirey, kala sohõ a go ga dommiyey. Waati kulu taalam, zama zanka wo i ga ba no a ma tun taalam ra. Wo se araŋ worboro izey, war m'i taalam. Nga no da bora doona koy kurɲo do din kulu taalam si a doorandi. Waati kaŋ bora mana doonu taalam no, da a ne ma taalamo te no, da a ma te cagar-cagar fo, taalamo si boori. Amma da bora doona ɲaŋo nda baabo do, to, kulu ni ka gar kaŋ taalamo din, a si worbora doorandi. To, baabo ma ka ka taalam, a ma hiirey day, a ma war-war izey day, a ma konney day, i ma turu a se, i ma taamey day. I go day taalam lasibey ga te war hondayzo worbora se. I go di ka worbora taalam ciini nda zaari. May no ga ka ka sombu? Alboro folloŋ no ga sombu ga tun alborey ra. To, ni no Irkoy koddoro boŋ, ni no na worboro izo din sombu. To, guna ga di mate kaŋ ɲaŋo taaba banda. Ni ga bay arzaka kaŋ ɲaŋo daŋ a ra. Ni ga bay arzaka kaŋ baabo daŋ a ra. Ni ga bay waani-waani sohõ zabano ra, i ma bora daŋ caw. Cawo nooro. Jiiri marje no bora go ga caw? Hande marje no i go ga bana a se? Jiiro ra marje no nooro? Jiiri fo, za a go jiiri 7, kala 8, kala jiiri 15, kala jiiri 14, kala jiiri 13. Baabo go ga lokkol nooro bana. Baabo go ni boŋ ga, baabo go ni boŋ ga, baabo go ni boŋ ga. Wo-ne boŋ day no, wo-ne boŋ no baabo go. Kala a ka ga to hunkuna. Kala a ka ga to hunkuna, i na kocciyo sombu, i n'a no i se. To, lasaabu me, taabo nda taabo kaŋ ɲaŋey taabandi, kaŋ ni ma ga ni na kocciyo taalam. Amma ni wo hunkuna kaŋ ni duw'a kulu ni te danga day hay kaŋ i mana taabu ga duw'a no. Danga day hay kaŋ i mana nooru wi a ra. Ni ma kayna, ni ma dokkoray, ni ma gaayi. Suba kayna ma koy di boro fo wane ize sabbay se. Ma koy di wayboro fo sabbay se, ni wande wo kaŋ go ni se ni m'a keenandi, a si somba hay fo. Ba bora din ka boro zeena dumo day no. Guna taalam nda taalam kaŋ i te kocciya se. Guna bayray nda bayray kaŋ i te kocciya se, kaŋ ni wo ni si ka daŋ saali. Ni si a senni ra, ni si bakar a se, ni ga a kayna, ni ga a dokkol. Wo-ne a mana hegay. Iri ga kay vidéo 57 boŋ, insha Allah.